Hey girl with the big foot. Hey! Listen what mi said. No! Your foot similar to national bread. Hey big foot. Hey! Go up on the bed. Oh! Your foot take up two half of the spread. Hey big feet. Yeah. Mi know seh yuh see it. Your big toe need go two row a seat. Big foot. Yeah. Yuh license fi these. Every man a run when yuh step inna the street. Hey big foot. Hi, hello. Where you going? Hello? Mi a go a Tropical Fest Grenada. When is this? Fi Memorial Weekend. Okay, so let me get this straight. You a go a Grenada fi Tropical Fest, Memorial Weekend. And my ticket nuh book? No. Why, Prince? Nothing. You have plans? No. Oh, Jesus. Lord God, please mek this little boy understand seh him nah go Grenada without me. Tropical Fest nah miss me either. Just allow mi mek mi pack in peace nuh, man. Prince, a wah di bloodclaat dat? No, Susan, wait. Susan, mek mi talk. Susan, mek mi talk. Yo. How this done already? Daddy, look how long yuh... Shut up! Mi seh, how this done already? Look how long yuh... Shut up, yuh deaf? How this done already? So yuh nah answer? Yeah. Yuh nah answer? Now yuh just... Shut up! Yuh deaf? Every time buy di food in yah, nuh nyam it. Yuh think buy di food in yah fi nyam? Every time buy di food in yah, nuh nyam it. Yuh think buy di food in yah fi nyam? Jamaican man inna road rage. Fuck out di boy, yeah, man. Come out a di road. Yuh a gwaan like yuh own clock road, eh? Yuh think a yuh father mek di road? Come out a di road from come out a di car, mash up yuh clock car, man. Sure. Englishman road rage. You fucking idiot. What the fuck problem, mate? Huh? What the fuck is wrong with you, huh? Mate. What? Have it, mate. Government, we tired of it, man, tired. We tired of it. Tell dem why yuh tired. We tired of taxes. Yo, my yo, yo, don't we tired of taxes. A bus we taking the people. JUTC. Yo, come here, come here, come here, come here. A nuh taxi weh we driving a, dawg. A taxes weh we pay. See? I'm sorry, I'm sorry. Do yuh thing. Tell dem what yuh want. Hey, right now, mi want just ice, people. Just ice, want. Just ice. Dawg, yuh a frig up di thing, yuh know, man. Just ice, a drink cyaan mix. Dawg, a just this. No, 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 big man, we break up right now, Sybil's better. Just ice. Justice! Sorry, big man. Man, dem tell mi seh mi nuh fi block no road wid yuh, yuh know. Oh, I'm to yuh bredrin. What yuh wear? Ah, this, I'm a disguise, man. What? Disguise, brother. Something weh yuh wear when yuh nuh want nobody know seh yuh. I'm to yuh, man. Disguise! Duh! Let me just call her and tell her seh mi reach. Good morning. God bless. How can I help you? Hello, ma'am. Don't hello, mommy. Don't hello, mommy. Look, from when yuh reach, yuh just a call mi. Mommy, mi just reach here yesterday. It nuh matter. As soon as yuh touch down, yuh shoulda call mi. Come on, mommy, man. It's Johnson's son go pon vacation, and as soon as him land, him call him mother. But yuh couldn't do that. Call the FBI, the CIA, and ask dem if dem find the dead body of yuh. First thing yuh shoulda seh when yuh call is, "Mommy, I'm sorry I didn't call you yesterday." Alright, mommy, I'm sorry. Nuh bother wid it now. Mi nuh waan hear it. Eat already? Yes, mommy, I eat something already. Nuh bother go drink no white rum and pitch over, drop down. No, mommy, I'm not drinking no white rum, mommy, no. And don't get nobody girl child pregnant. Keep yuh likkle dingling inna yuh pants. Nobody pickney pregnant. A vacation mi deh pon, mommy, by myself. Well, child, I know it go. Vacation turn to baecation. You be good and call me later. And take good care of yourself. Alright, I'll call you later. Bye. Oh, Joshua, good, so mi just get back mi GSAT results and mi pass. And yuh dunce like di back dem weh black. Shut up! Look how long mi get mi GSAT results. Dem write pon di paper seh, "Do not attend school. This student is too bright." Oh, smart! Bombard! Wish dem coulda write dat pon my report too. A bed, mi mother catch mi father every night when him sneak out a di house fi give her bun. And then she did wait pon him fi stab him up inna di early morning. And him dead. Watch out, watch out. Mi mother kill mi father long time because him always a jump inna her bed wid him sour balls and him cheesy foot and never like bathe. So she bathe him wid a knife. Bloody box. dis a gwaan nowadays. Nowadays it come like dem a mek woman from scratch. Like yuh can mek yuh own woman. Just buy di fake body fi mek di body cock up and look like a alien or bug. Yuh can buy di fake breast ting dem weh dem push up dem breast, chicken breast fillet ting weh dem push inna dem breast and push it up so. It's fake dis, fake dat. Like, yo, nowadays yuh haffi go tek a woman through a X-ray fi mek sure everything deh pon her body a fi her. But da one yah just get to mi, cause mi nuh know, mi cyaan even find a word fi seh. Di fake pum pum dem just a pose up like a real pum pum. No, sir. Yuh and a girl go home and she a wear one a dem. Yuh start tek off her clothes, pull off her panty, and den di pum pum just inna yuh hand. Unu is a con artist, fraudster, trickster. Out yah a move like magician. Now yuh see di pum pum? No, yuh don't. Yuh really want dis look, yuh don't haffi go fi di fake ting. Yuh can get it. Yuh can mek yuh pum pum actually look like dis. Just get some honey, rub pon it, get a bee's nest, and mek di bees just bite yuh pon it. Yeah, and den it swell and big and fat like dat. Nowadays, man might as well buy a mannequin and just buy di parts and put to it. Mek yuh own woman. Speaking of China, they are responsible for making a lot of things. Clothes, shoes, kids' toys. I'm with my little girl right now. As you can hear, like, one of her toys is making a noise, but I don't really think I like this toy, Twitter. I'm gonna show you this toy. Hold up, bruv. That looks like a penis, bruv. That right there is a Willy Wonka. What kind of children toy is this, fam? I just want to know who bought this, because at first glance, you can clearly see that looks like a shling shlong. Come on now. Who buy it? Who buy that for the little child? It's for single mothers. This ain't for children. You see, this is what happens when you get an overlap. Adult toy designer by night, kids toy designer by day. At some point, your designs are going to start fusing. Imagine you saw that, Twitter, in your child's tent. Look at what it looks like. Fuck it. You know what? I'm dashing it, you know, blood. I would do the same thing. To work right now. On yuh way to work pon Big Big Good Friday? Because mi need fi do some overtime fi pay up some bills, mommy. Need to be in the house of the Lord. You need to go and praise the Lord. Call out a work and tell dem yuh cyaan mek it. Mommy, I already told them that I'm coming in there. Well, call yuh boss right now. Mommy, wah mi a call him for? Mi a go talk to him. Yuh a go talk to him, wah yuh a go tell him seh? Don't worry about that. Just get him on the phone. Alright, mommy, I put him on the phone. Just hold on. Mommy, are you there? Yes, I'm here. Don't say nothing. What you mean, don't say nothing? Shut up yuh mouth, mi seh. Good afternoon. How can I help you, please? Yes, I'm calling out for my son, Pompey. Who is that, ma'am? Oh, I'm so sorry. I mean, Paul Marshall. This morning he woke up and him dooed up him pants and stuff like that, so he can't make it to work today. Hey, no problem. Thank you for calling. Be here in the next 10 minutes. Alright, mommy, I'm gonna turn around. Mommy, I can't believe yuh do something like that pon Big Big Good Friday. Yuh nah go sin. That's it. That's a wrap, ladies and gentlemen. Thanks for watching. If you like my video, please, I ask of you to like and subscribe and share. Leave a comment in the comment section. Tell me what you think about this video and tell me what you would like to see me do next. Until next time, it is your boy, Kenil Clark. Peace.